Паттӑрсен ячӗпе ыркӑмӑллӑх уявӗ. Валентина Двойнова юрӑҫ пуҫарнипе Шупашкарта черетлӗ ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Турӑпа пӗрле ялан пул, вӑл сыхлатӑрах. Ҫӗнтерӳпеле ставрӑн, ывӑлӑм хӑвӑртрах. Салтак амӑшӗн чунӗ вӑрҫӑри ывӑлӗшӗн яланах хыпса ҫунма хатӗр. Кашни кунах вӑл ӑш вӑрканине палӑртмасӑр фронтри ачинчен шӑнкӑрав е ҫыру кӗтет. Халӑхпа пӗрле тылри ӗҫе хутшӑнса ҫӗнтерӗве ҫывхартать. Валентина Двойнова юрӑҫ та салтаксемпе вӗсен тӑванӗсене кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрев парса ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелет. Май килнӗ таран ҫара пулӑшать. Халь ҫӗршывра лару-тӑру ытлашши аванах мар та, хамӑрӑн ентешсене, хамӑрӑн чӑваш салтакӗсене кӑшт морально поддержать тӑвас тесе эпир ҫак концерта ирттерес терӗмӗр. Эпир ҫӗнӗ юрӑсем унта салтаксем валли хатӗрлерӗмӗр. Видеооператора та концерт снимать тума чӗнтӗмӗр, салтаксем патне ярса парасшӑн. Морально и финансово кӑшт пулӑшӑх пултӑр тетпӗр. Мӗн пултарнӑ таран. Концерта ятарлӑ ҫар операцийӗн паттӑрӗсемпе пӗрлех Тӑван ҫӗршывӑн мӗнпур хӳтӗлевҫине халалланӑ. Залра уйрӑмах Афганистан вӑрҫин ветеранӗсем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӑл йышра Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ те пулчӗ. Ӑна халалласа уявра ҫӗнӗ юрӑ та янрарӗ. Вновь плавно вертолет Слетает над землей пилот Гаврилов, Как всегда спокоен. Вдали от родины он доблестный герой, Свой долг исполнил до конца, как воин. Уява оперӑпа балет театрӗн солисчӗсемпе классика капелла хорӗ илемлетрӗҫ. Артистсем Совет ҫарне Афганистанран кӑларнӑранпа 35 ҫул ҫитнине палӑртса ветерансене кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем парнелерӗҫ, пулни-иртнине аса илтерчӗҫ. Ҫак концерт кӑтартса парать 35 ҫул иртсен те халӑх ӑсӗнче ҫав Афганистанра пирӗн ҫӗршывӑн интересӗсене хӳтӗленӗ ҫынсене халь те чыс туса пурӑнаҫҫӗ общество, халӑх. Ҫавӑнпа та паян хальхи ҫамрӑксем Украина вӑрҫинче вӑрҫакансем кураҫҫӗ те вӗсен пирӗн ҫӗршыва тата лайӑхрах сыхлас килет. Мӗншӗн тесен халӑх ӑшӗнче, халӑх чунӗнче ҫак ӗҫ вӑл питӗ хакла ларать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек концертсем пирӗн хӳтӗлекенсене аса илнисем, аса илни вӑл питӗ кирлӗ пирӗн хальхи обществӑна.